To subscribe is free. Yuh subscribe yet? I wish the rain could wash it all away. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain. Two sides to a story, lies and what is true. I know you're hurt, but I am hurting too. B, weh yuh come now? Look how long yuh a sleep. Every minute yuh tired. So why yuh a wake mi? Yuh think a bwoy? How yuh know? Mi waan talk to yuh bout something. Mi waan ask yuh fi something. What coulda more important than di sleep weh mi a do? Something weh benefit both mi and yuh. Oh God, man. Weh yuh a seh now? Like yuh get yuh work and everything a go good. Yuh hardly a gi mi no money, yuh know. So, hear wah. If yuh don't waan gi mi no money inna mi hand, mek wi start a business. One shop deh right down deh so a rent. And mi have one money inna mi pocket same way, weh wi can put in together. Wi gwaan run off di shop, cause mi know seh yuh have it. B. Hear weh mi, yuh see, weh yuh just seh? Hear weh mi a seh now. Yuh might feel seh every day yuh see mi get up a go a work, yuh might feel seh mi a get money. Di tractor nah work. Mi only go deh go fix. So yuh see, every money weh mi did have then, a tractor it gone pan. Without di tractor, there is no money. So I rather sacrifice everything that I have now and put it pan there. But di shop can mek money, a dat mi a try fi tell yuh, yuh can even leave di tractor. Without di tractor, there is no money, so di tractor have to fix so we can get money. But wi can mek money outta di shop too. Outta which shop? Weh people a trust? No! Shop a weh people come trust. Nobody can trust my tractor. Nobody can tell mi seh, yo, mi a trust yuh fi do dat. Shop, dem trust salt, dem trust oil, dem trust flour, dem trust sugar, dem trust biscuit, dem trust. Mi nah run my own so. Yo, wi can lef di tractor, yuh waan fi sick and yuh waan fi tired all di time. Because di shop can benefit mi and yuh, mi a try fi tell yuh. Listen mi nuh, man. Yuh better yuh sell di TV and stock di shop. It's more important. Mi nah watch TV. So yuh better yuh sell it. Every day yuh get up seh yuh go a work, right? Yuh nuh care bout no money. And yuh a go tell mi bout tractor dis, tractor dat. If yuh never mek no money, yuh never either go go. Cause mi know yuh, yuh love money. So nuh bother wid it. Well, fi tell yuh di truth, yuh might seh mi love money, but it seems like yuh nuh understand dis world. A who nuh love money? Tell mi who nuh love money. Yuh have it, so give mi di money, mek mi just stock up di shop. I will rent di shop and it will go from there. But yuh still nah listen, B. Yuh still nah listen. It come like everything is about money, money. When mi a sleep, money. When mi a go a bathroom, money. When mi a lef out, money. When mi dead, a di same thing yuh a go talk bout, money. Mi nuh like weh yuh a talk. Yuh a upset mi. Alright then, hear wah, gi mi some money, mi go buy some food fi cook. Alright. Yuh nuh understand wah a gwaan yah so. Yuh nuh understand wah a gwaan yah so. Oh! Yuh nuh have no money, but yuh can buy cash pot. Yuh nuh have no money. But, mi see. Yuh nuh have no money, but yuh can buy cash pot. Dis a dis morning yuh go buy cash pot. See deh, nothing nuh lef. A empty card dem deh, empty bank card. Who yuh a gi dis? Weh dis can buy? Yuh can buy half pound a rice and cook. Yuh buy yuhself then, buy yuhself. Yuh buy cash pot. Yuh buy cash pot. See it deh? 2,500 out a cash pot, but yuh nuh have no money. Yuh can go buy one ticket. A lef man fi lef, yuh see yuh man? But unu want money, eh? Money yuh want. Money yuh want, see. Alright. Long time him fi gone, man. Call Femi, what this for? Yo, hello? Daddy. Wah gwaan, mi daughter? Nothing. Yuh alright? How yuh been? Mi alright, man, too so far. Well, I inna di cold yah a hustle. A hustle, just a hustle, mi daughter. Things just nuh nice, but mi a do di best mi can do over yah. Mi glad yuh a hustle, 'cause a likkle difficulties mi inna, waan yuh help mi out. Wah gwaan now? Mi want one likkle change fi start one business. Dat nuh sound bad. So wah happen to di likkle man yuh have down deh? No, yuh nuh haffi go deh so, man. 'Cause mi know unu young gyal plain as yuh queen to nuh have man. Mi nuh have no man, so mi haffi call yuh fi help. Weh yuh seh yuh want now? Mi want one change fi start one business. Mi have some a yuh money, but mi just want fi get a push start fi open one shop. Alright, alright, mi daughter. Alright, early morning, I will see, scrape up a likkle thing and see weh mi have yah. Mi nah promise yuh no big lump sum, but anything yuh get, yuh just add it up and mek it work, alright? Alright. Start, coulda likkle like a mustard seed. Just start with it. I go send yuh a likkle change a morning, yuh pick it up, and yuh do di best yuh can do with it. 'Cause how business go, yuh start from A to Z. So if a dollar, yuh tek yuh time and build it up, alright? 'Cause so mi reach a foreign too. Mi tek mi time and work and so foreign nuh one bed a rose, alright? Yes. It's more like rock and stone, alright? Yeah. Alright, mi daughter. Well, yuh alright differently though? Yeah, mi alright differently. When last yuh hear from yuh ma? Mi hear from her a long time now, yuh know. Ah, I memba di days, I memba di trouble and trouble weh fi carry yuh come yah, yuh know, gyal. If yuh know mi haffi look fi yuh mother, some hill and some gully and some hide and seek, and yuh grandfather was a dirty man, him nuh want see him daughter wid mi. As a Rasta man, him want Mister Neat and Fine fi deh wid yuh mother. But anyway, I prevail and see I get yuh out a dat wholesomeness. So every time mi talk to yuh, mi feel proud. Yuh know what I mean? So just do yuh best yuh can do with whatever yuh get and mek mi proud. Mi have whole heap a pickney over yah. Yuh have nuff bredda and sister. One a di day yuh get to meet dem. Alright? Alright, alright? Yeah, alright, alright. Alright, mi daughter. Tek care, tek care. Tomorrow morning, mi send something to yuh early, alright? Alright, thanks. Later. Alright, later. Think dis a man I can chat. Two sides to a story, the lies and what is true. I know you're hurting, but I am hurting too. Stained by the color of love, all because of you. Now your essence lingers in my memories. Yeah, yeah. I wish the rain could wash it all away. I wish the rain. Oi. Wah gwaan? What a ting deh a lay down? A pon di road mi deh, one piece a rain, but it kinda ease up now still. Still a sprinkle likkle bit. Oh. Yeah, mi waan come check yuh, girl. Which part yuh deh? Mi deh home, man, yuh can come. Mi have sitten fi tell yuh, yuh see. Mi waan come talk to yuh bout sitten. Mi cyaan wait fi see yuh fi tell yuh, gyal. Yuh hurry up and come. Alright, mi deh come. call Kim Kim. Everybody even know seh yuh come now. Girl, mek I lock di door. I have story fi gi yuh. Yuh never hear weh mi a seh over di phone? Yuh tell mi seh a should hype mi, a wait pon fi yuh come tell mi. Oh, because get up, yuh need fi siddung up and hear dis. Dis hot. Yeah, but we deh now, yuh know. Gyal, dat deh man deh nuh deserve fi yuh love. Yuh too good fi dat deh man deh. Dutty Popeye. Him whore like a dog, a jigaloo. Mi tell yuh long time fi leave him. How much time mi fi tell yuh? Okay, so, mi and yuh a friend and when mi talk to yuh, yuh nuh listen. Yuh rather yuh man. Okay, cause yuh man a come home come trick yuh and tell yuh, "Oh, baby, I love you." Him nuh love yuh. If him did love yuh, him wouldn't deh kill yuh wid bun so. Yuh nuh see seh a soon Easter, a cheese yuh soon get, yuh better lef him alone, dash out di dutty bwoy. Run him weh. Look how yuh pretty. Look how yuh look nice. Look how much man a look yuh and yuh block di good man dem fi dat deh crosses deh. Weh mi seh yuh fi do? Run him weh. Weh mi seh? Candy, mi nuh have no love inna my heart fi dat deh bwoy deh no more. Oh, look how long yuh nuh see mi. Cause every night him come in, yuh know, and tell mi seh him want sex and so, and di bwoy nah carry nothing, stop carrying money. Him start sleep out, seh a work him a work, yuh know, and di boss haffi mek him sleep over. And him still nah no money. Ever a work, but him nuh have no money. Mi a nuh idiot, and mi glad yuh tell mi dis a last strand. Di last strand, so mi just glad yuh come tell mi. So mi can get fi just put him out. Yuh see dat barrel deh? A it him clothes dem inna. And a it him come yah wid, dat a di only ting him come yah wid. And a it him a lef wid. So yuh nuh haffi tell mi dat. And mi know everything. Wi just a try work round it, work round it, through how far wi a come from. But him can gwaan. Right now, mi not even stress. Weh yuh a tell mi, mi nuh surprise, mi nuh feel no way bout it. Mi a tell yuh God truth. If mi tell yuh seh mi feel a way, a lie mi a tell. Mi know Popeye style, man. Mi know him stay. So imagine, Kim, yuh siddung a tek him styling from di dutty bwoy and a tell mi seh, when mi a tell yuh seh yuh nuh surprise, yuh a idiot. Mi nuh think a him a idiot. Him sensible more, yuh know, so when him do go out and please himself and when him come in, him drop asleep. Weh mi seh yuh fi do? Run weh di dutty bwoy. Mi nuh waan hear seh him clothes inna no barrel. Mi need fi hear seh di clothes dem deh outa road and him come tek dem up. Whether yuh see or yuh don't see, run weh di dutty bwoy, cause him don't deserve yuh. Mi and yuh a friend. Anyway, mi tell yuh seh mi deh come check yuh. Rain when deh fall and it ease down, mi waan go a mi yard. Mi nah no time fi labrish no more, but yuh see, anyhow mi ketch him again, memba seh mi haffi tell yuh. Yuh know weh a go do? A go tek one piece a stick and lick him inna him head, yuh see, cause dis him a dis, and mi and yuh a friend. Mi nuh like no bwoy come style style up mi friend dem. Like, a idiot him tek yuh fi, yuh know. Mi know, man, mi know. Weh mi seh? Weh mi seh yuh fi do? Mi a run him weh today nah done. Yuh a go see how serious mi be. Di day nah done. As him come in. Yuh know how much time yuh tell mi seh yuh done wid him, and when mi look a it two a unu in yah, sometime mi come knock fi mi and yuh labrish and chat people business, and a yuh and him cock up inna bed. Yeah, but mi forgive him because mi love him. Do it again and see all yuh last man. Yuh see dem out a front. Dat part deh. Nuh bun up him clothes dem. One ting mi a tell yuh fi do. Tek dem, dash dem out deh so, but nuh bun dem up, cause him nuh have no clothes fi put on, and naked yuh lef him. Although a yuh buy dem, mi buy good clothes gi him, man. Mm-hmm. A yuh buy dem, mek him stay wid dem, mek him see seh yuh is a better person than him, mek him go along to him dutty gyal weh not even a go gi him eye water. Mi gone, yuh nuh see wi look good. A style di bwoy a style wi. A nuh lie. Look how wi nice and wi look good and sexy, mek some idiot bwoy a style wi. Mi gone. A nuh lie yuh a tell. Alright, mi friend, yuh know seh anything, mi deh pon yuh side. Yeah, man. Dem bwoy deh nuh deserve wi. Better man out deh weh want wi. Look how wi look nice. A nuh lie. A nuh lie. Look how wi look good. A nuh lie. Man a style wi. Yuh a idiot. Wi a waste time fi true. Later. All a my money must spend pon yuh. Really? Weh yuh mean, baby? Not even woman a yard. Mi only sleep wid him, but mi nuh see it. Mi nuh see it pon him, cause him nuh really qualify fi it, cause him a try fi use him head pon I. It's like how yuh short, a so mi love my girls dem short and nice and sweet. Spin round, look how yuh, look. Yuh mouth too sweet. I seh go, how yuh mean, baby? Don't worry, mi soon fatten yuh belly. Gi yuh triplet. A matter yet, six pickney one time want fi born. Yeah. Weh yuh mean? I seh go. Yuh know seh mi got it. Get up. Get up, yuh lazy. See it deh? Him get up. Oi! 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 Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? A dat yuh a do to mi friend all di while. Dat yuh a do to mi friend. Oh. A nuh di first time mi ketch yuh wid woman, yuh know. Yuh, Papaya, gi mi friend bun. And den go home go nice her up and sweet her up, so she, a yuh she seh she love. Yuh nuh deserve my friend. Yuh dutty bwoy. Listen mi. If a weh mi, den mi kill yuh wid liquor. Yuh friend a money lover. Money lover? Yes. Yuh a spend money pon mi friend and my bwoy, memba seh a mi friend money buy dis. Everything weh yuh have on a mi friend money buy it. Yuh nuh have no money. Yuh friend never buy mi a sweetie. A site yuh work pon, yuh a labourer. Di likkle money weh yuh get a she a gi. A wah gwaan? A dis a bwoy ya. No, dis a red dot. Bwoy, wah yuh do wid mi gyal, bwoy? Hey, wah yuh a try do? Babes, a walk mi a walk up di road and him stop mi. Mi a tell yuh seh nuh fi chat to no man. Eh? If no man a call yuh, if no man a call yuh, seh yuh have a boyfriend. Wah mi seh? But a it mi a tell yuh. Go over inna yard. Go over inna yard. Go over inna yard, man. Sure. Hey, bwoy, yuh better nuh mi hold yuh, yuh hear? Yuh cyaan ramp wid mi shorty. Yuh know hard mi work pon him a night time. Sure. Likkle girl. A who dat? Come deh nuh, girl. Sha, wah yuh want inna room a do? A watch TV? Yeah, watch one show, man, so and consider pon di likkle worthless man weh mi have yah. Come, man, come siddung. Look, yeah, consider. Yuh know dat mi a consider fi do, yuh know. I rough wid dat deh man deh, yuh know. Mi try too much wid dat deh man deh, yuh know, man. And just stress yuhself. A new man yuh fi get pon di block, and mi tell yuh, dem type a man deh nuh fi a come yah so. Look how yuh room top class. But di man deh nuh inna dem yah class yah, man. Right now dat mi a consider fi do, yuh know, 'cause when mi and dat deh man deh did just get in, nicest place deh, mi nicest treatment. Anything mi want, mi get. Di man loving, everything. Mi nuh short a nothing, but now, mi nah get nothing at all. Him hardly come yah, sometime him not even sleep yah. See a work, and when him see a work, no money. So, mi nuh know wah fi do. Yuh a waste time, man, yuh a waste time. It mek sense mi lef him fi true. So dem gwaan night first off. Run, yuh fi run wid dat. And when mi a tell yuh, mi expect yuh fi come yah suppose see. Yuh a tell mi seh, yo, yuh know seh mi a go introduce yuh to somebody new, somebody weh have some doughs weh can share fi mi and yuh. Yuh nah do nothing, yuh nah. Look how yuh body look good and neat. A nuh like how when yuh use di chop, yuh use di chop. Chaka chaka man. Cyaan tek him. A nuh lie, man. Cyaan stomach him. 'Cause when yuh used to chop back in di days then, yuh know, a nuff money used to mek off a man, yuh know. So mi nuh know how mi reach yah so, just siddung inna one position so, yuh know. Me, so yuh plan fi start work back yah now since yuh nah nothing a do? Well, from mi tell di man seh mi sprain my back, mi nuh know work him woulda clock up my body. Girl, a some money mi want. Mi just want people just seh, "Gi mi money, gi mi money." Mi cyaan haffi work like slave every day. If dem coulda just see wi and just push di money through one hole and just gwaan. Dat sweet mi, yuh see, man. Come like yuh a read mi mind. Cyaan do it fi hard work, massa. A man work dem deh fi work and carry di money come gi wi. Man, wi haffi a do hard work, plus wi haffi a tek hard work. Mi cyaan bother, mi cyaan manage. Yeah, mi nuh wrong yuh pon dat one deh. I don't wrong yuh, but mi a go get through dat di man fi true. Tell yuh dat. Mi waan hear yuh call mi and tell mi something new. Mi tired a stale news. No, but yuh ever come a pass inna my business, wah happen to fear, man? Nobody nuh new. Why? Just a waan wait, yuh know mi picky when it come to man already. If him teeth rotten, mi nuh want him. If him nuh brown, mi nuh want him. If him a pretty hair, mi nuh want him. So yuh come off online, black pepper grain man dem. Eh? Yuh come off online dating? Mm-hmm. Yuh cyaan manage. Some a text dem is like wi haffi a pay fi reply, so. So mi nuh waan up, mi nuh waan pay my bill, so mi just nuh bother. Cyaan bother fi a. Oh. Just fi text mi haffi a pay bill. Mi nuh wrong yuh. Dat's why mi haffi go get one man, mi nuh bother want none so. When a your time, a your time. Right. Mm-hmm. Lick yuh nails and yuh head. 10 Tory inna one. My pupa yah now seh him have a piece a change a send mi. $20 di man send mi. Him seh, yuh know, him seh him nuh have it, yuh know, so mi seh, mi alright then, mi understand. 'Cause foreign a nuh bed a roses, yuh know. No matter yuh hear people a talk, a work, dem still work hard fi dem money. So mi, well, mi hide and go collect him money, 'cause mi did shame some way one hoodie woman seh. Di woman seh, "Tek it off, mi haffi come in, mek dem can see mi face." Mi tek off. $20? $20. When him fi send mi one next money again, $20. A run him yuh see. Mi tell him seh nuh fi send mi no more, mi nuh want no more, 'cause dat cyaan help mi. $20, big up Western Union. And mi haffi a hold down mi face, a hold down mi face so. But yuh look like your father tek yuh fi $20, gyal. $20 cyaan even go a ice cream shop pon Sunday. A dat mi a try fi tell him, man. Although, much mi have, my father send mi $20 still, although. Yuh needa go collect it. Do yuh needa collect it, so nuh start wid mi. Better than none. $20? If I pour one big glass and collect it. Mi nah do it. Mi nah do it. Mi haffi run him weh, man. Ay, rough. Him must coulda seh put something else pon it. But if I have $70 or so, $20, no, sir, mi nuh rate dat as a father. A go weh fi go weh. Or him must want yuh go work. Like mi did tell yuh dat inna parable. Work where? Mi seh mi done wid work. Mi nuh live inna rent house, yuh know. Mi nuh live inna rent house. Yeah, him wid a man mek dis. And den next man a go come in a come gi mi stress. A run, mi a go run him and stay inna dis. Kick yuh fi kick dem, eh. From mi comfortable, mi alright. Mi must can go out a night time go books one or two man and buy up mi grocery. 'Cause mi nah pay rent, only ting mi worry bout a light bill. And mi can thief water or go a river. Yo, yo, well, alright. Yuh nuh have a ting fi bother nor stress yuh. Nuh like a mi wid di five pickney dem. A never mi send yuh go do it. Mi nuh know yuh can breathe so. A want mi get just a breathe, a breathe so. Right now, mi could be a breathe again. But guess what now, no? Guess what now, no? Remember seh, no, mi nuh really have a relationship now. So, a mi and di old man still a hide. Mi cyaan gi yuh nothing again, yuh know, 'cause mi nah no man, so mi cyaan tek not even one more god pickney pon di list. So, mi nuh know weh yuh breathe again inna dem ya time ya. No, mi nuh know, yuh know, mi nuh sure. Mi nuh sure. Mi nuh sure. Yuh have lick yuh head. But mi wish it nuh happen, 'cause mi need a man. Mi need a good man. Mi nuh know why mi keep on a go back to dat deh old fart. So. When a your time, a your time. But if yuh a breathe, a go stay wid di old fart and it one go and poop. A good a. If yuh a come, yuh come and stop call baby, baby. Mi seh, baby, mi see di future. We cyaan lef. Mi love a hope di future tell us seh today yuh a lef. What yuh mean by lef? Hey, nuh bother wid it. Pack yuh tings dem, man. Mi tired a yuh now. When mi and yuh start everyting did good, all of a sudden nothing nah gwaan, no money nah come in, yuh a sleep out and yuh a work. Weh money weh yuh a work? Baby. Right now, go, mi waan go in. Baby. No man, yuh stay down yah so, stay here so. Listen up, baby. Mi a work towards di future, so when yuh nah see di money, di money a lodge inna one saving department. Alright, hear wah. Mi glad it a lodge inna one saving department. Get inna rent back somewhere fi yuhself, yuh hear? Really? Yuh see barrel over deh so? Yuh see barrel over deh so? Weh di clothes dem be pack inna? Tek it and come out. But, but. Roll di barrel and come out and nuh mek mi haffi roll yuh out yah. Mi nuh waan hear yuh. But, hey, mi nuh waan hear. Yuh remember di days dem when mi used to wash yuh panty dem and a so yuh a gwaan wid mi? Hear ya, hear ya. Now start it. Brownie, too, Brownie. Don't involve mi inna it. Don't put mi inna dis. Don't embarrass yuhself. Don't embarrass yuhself. Just gwaan now. Oh, a new man yuh find? Mi nuh find nobody, no, mi nuh want no man. No man mi nuh want. Tek up yuh tings dem and go. Memba one day when crawl come to mi and a walk in a crawl. Roll di ting and gwaan now. Yuh can keep dem, mi money inna mi bank, yuh can buy mi some clothes. Amen. Keep dem. Amen. Mi have to take. Hello, mi friend seh fi roll di barrel. Roll it and go along and done. Yuh see how man stay? No. Yuh see how man stay? Yuh nuh gi mi nothing at all, yuh know. Hungry deh a lick out mi eye sometime and di man seh him nuh have no money, yuh know, but him a work, but all of a sudden him lodge him money. Brownie, listen how yuh go now. Don't involve mi inna dis. Nowadays, inna dem time of days, yeah, yuh haffi test woman, yuh haffi go hungry fi a month, pon top a month. Oh, look how long mi a deh. Mi deh a hungry week pon top a weeks, pon top a weeks. Mi fi hungry and a test, yuh a test mi. Yeah. Oh, yuh a test mi till mi starve and dead. When yuh hear mi come in and a seh, baby, di future, yuh know wah mi a come tell yuh seh? Mi a come tell yuh seh mi a go cash out di money now, mi find di right wife, but yuh prove yuhself wrong. Gwaan. Gwaan. A test mi did a test yuh. Test mi a test yuh. That's why mi come yah now and haffi try fi tell yuh seh, when mi a seh, baby, di future, weh yuh think mi a come tell yuh? Mi a come tell yuh seh there is no more poverty. But see, then now yuh blow di candle. Yuh know to mek it burn out. Gwaan, it burn long time. It burn till it couldn't burn no more. Gwaan, mi nuh want nothing from yuh. And wah so hot, every night him come in, him want sex. Every night him come in, him want sex. Hello, hello. Hey. Every night mi want it, and a every night mi get it. Cause mi a go sex yuh pon hungry belly. Mi a go be idiot and sex yuh pon hungry belly. A how mi fool so? A so mi want love sex? Tek out yuh nastiness and nuh come back and mi nuh waan see yuh. So when him a go lef di barrel? When him a go fi tek out? Yuh nuh hear seh him account fat, him account fat. When yuh see him, we light it. I will light it. Mi bank account bigger than my pocket. Yeah. Amen. May God bless you. Wicked man. Empty barrel mek di most noise. Him don't have dry shit inna him bottle. Wicked man, yuh know. Mi fi tell yuh. Mi see it pon him seh a lie him deh tell, a show him deh put on. Every time mi drop asleep and so him man come knock mi up. Think a likkle bit a time mi haffi go hustle up or call one a mi friend dem and beg dem one likkle change and cook, and di man come in sometime eat him night dinner and him don't ask weh mi get money from fi cook. Him just eat. And then every night him want sex. Every night so. Him haffi gwaan bout him business, man. Long time him fi gwaan. Long time fi run weh old dutty bwoy. Mi tell yuh, long time. Yuh nuh know, right now, buss mi fist, gyal, buss mi fist. Anytime mi come back over here, come kill him. Bun down di house. See him. See anybody but him. Anytime mi come back house, yuh have him over here, bun down di house, yeah. Never. Never. Mi nah, yuh nah see him. Yuh nuh hear seh love is blind? Blind, deaf and dumb fi tek up dat. But must. I know mi waan blow off some steam yah. Come go out a bar bowl a drink. Yes, man, we go drink some rum, but come here. But the bag book fat. The bag book fat. $10. Yeah, that drink fi go out and stuff. Listen. Hello? Hello, good afternoon. What's up? Yeah, good afternoon. How are you doing? Excuse, I'm doing good. Just having some lunch, you know what I mean? I can hear that. You even belched on me. Yeah, man. So can I have some of the lunch? Can I have some of the lunch? Yeah. Yuh know seh mi did a plan fi come down there, but I don't know how fast, 'cause mi job got a hold on mi, but the money that I sent you the other day, was it enough? Yes. Oh my God. And send you some money today, you know. It's enough. It was enough, but if you wanna send it today, that's no problem, 'cause I will be glad to accept it. I need it. But anyways, so far, I would like to say you're a nice man. You sound good so far. Your voice note dem hot, and your picture dem hot. Mi woulda really want fi meet inna real life. Mi can't wait. Mi feel like mi woulda give it a try, no lie. Nuh worry yuhself, man. We inna it already, yuh know. Yuh see, if I invest inna yuh, hope seh yuh tek di money and buy good food. Yuh know what I mean? Get di money, buy good food that I send to yuh, that mi see yuh body strong. Of course. So, yuh know, whenever di time reach and I reach yuh, yuh body ready. Yuh know, fi di marathon running, because my picture don't speak fi mi, yuh know. I speak fi myself in life and live in colors. Your picture speak fi yuh. Yuh a hot gyal, yuh know what I mean? That's why I and I like yuh so much and send yuh money, right? True, true, true. So money is not a problem fi mi 'cause I work very hard, right? Yeah. And when yuh work very hard, yuh haffi can spend it very hard. So I spend my money pon yuh because yuh look good. But apart from that, though, no need fi tek over di conversation. Yeah. I have a daughter out there, I never tell yuh from di beginning, yuh know. I have a daughter out there. Really? But one of these days, I'm gonna send yuh a picture of her and yuh can see if yuh know her. Where exactly here? I don't like to bring woman into her life because woman, some of di time, they can be so trickify and I have to let them go. So you are doing so good so far, yuh know what I mean? 'Cause I have people checking up on yuh out there, yuh know. Okay. Anytime yuh look behind and yuh look and see anybody a look pon yuh, some of dem I pay dem. Nuh ask dem no question though. I pay people to keep and dem been telling mi things about yuh, so yuh watch it and turn it down. Yuh know what I mean? So everything good on that. Yuh know seh yuh kill mi joke, though. Yuh nuh easy, yuh know. That's why mi waan meet yuh, 'cause mi know yuh go keep mi smiling. Yeah, mi can't wait. Yeah, man, I mek yuh cry and smile sometime. Too much of one thing good fi nothing. I can't have yuh giggling all di time. Yuh haffi mek yuh bawl sometime. Oh, yuh kill mi with joke. So nuh worry about that. Yuh kill mi with joke. So yuh alright though otherwise, and how is your day so far? My day is going good, yuh know. I give thanks, yuh know what I mean? I just eat some lunch. And I think I'm gonna go to the machine and send yuh some money. Yuh know what I mean? Thank you so much. But anyways, I was to ask, how old is your daughter? Well, I never ask her that, yuh know, because I have so many kids all over the world. I can't keep track of all of them age group. I have girls that get pregnant from me from I was young, all different places, because she want mi know so bad looking woman just come to mi seh dem want one pickney. Some of dem in a relationship, some of dem married people, mi can't even mention that, yuh know what I mean? Because a jacket some big man get, but mek it stand deh so. Yeah. But I have been working my tool and carving out my brand. Yeah, mi get weh yuh a seh. So. Yeah, so mi can't wait, 'cause all a dem something yuh a tell mi, mi feel really anxious. Mi really waan see yuh. Yes, so my question, can you breathe? Yes, I can breathe. I mean breathe, as in conceive. Yeah, mi ask if your style is fertile. Of course. Yeah, you can breathe. Yes, I can breathe. Yuh see the money weh mi a send come get yuh now, if yuh breed, yuh get triple time that. Yuh know what I mean? 'Cause the youth dem is a must. I think mi daughter well bigger now, so mi da want some younger youth. 'Cause she, see daughter need to go out there and find dem own a man and survive. So I need to make some more youth. Oh, so yuh need a son now. Yuh need a son. Boy pickney, the boy pickney, I will think about giving him a good start so he can get. If the daughter want go college, mi send him go college. But the daughter go find him husband and move on weh him a go. A whole heap a son inna mi back. Whole heap a son inna mi back. Nuh worry yuhself bout that. Whole heap a son inna mi back. Yeah. Alright, if no son inna yuh back, a man tell yuh go up and turn up inna his son. It will increase the fertility. Yeah. Alright, so, I will do just that. Anyway, like I tell you, I just eat lunch and I have some people waiting on me. It was nice hearing your voice, but later I will call in the night and you can go in something skimpy and I will take off everything and show me what you got right there and work it for me and work it for me. Alright, no problem, baby. But yuh see, like how yuh go send mi the money, I'm gonna buy a sexy lingerie from that money. I'ma surprise you. Alright? Yuh nuh have to buy the lingerie, I can send it come soon to you, but I'm not soft, yuh know. Oh, I have One Day Express. I can call one somebody now and a lingerie come. However, just do it. Text me your panty size. And I'll make somebody from the office deliver a whole set of stuff for you. Alright? Alright, baby. Love you. Later now. Take care. Alright. Alright, yeah. Sweetness. A we a talk? No, yuh a talk. A we a talk? Mi a talk too. Wah gwaan? There we go. Alright. So, yuh can get two drinks fi mi and mi friend? No problem, man. Alright then, so order it up now. Shopkeeper, two special, please, and two cigarettes. Thank you. So mi can get one banana cheese because mi nuh cook it. And a Choco Loco and a plantain chips. No. And a banana chips. Yuh beat mi. And a juice to take just and do. Yuh know that, sweetheart. But yuh beat mi. Ketch yuh shoes dem too. Man seh habit, calm down yuhself. No problem, man. That mi a seh, from mi see yuh come in, yuh look nice, yuh know. So yuh like mi? Mm-hmm. Can I exchange number and thing? No problem, man. Alright then. The money catch up deh so, mi girl. Mm-hmm. So mi can go and, can buy mi and go and breast off with it. Yeah, man, yes, sir. Yes, I can go on fi mi now. With what? Yeah, exchange number, man. Alright then. What a man nice. Then man that, like that, is still deh. Yuh can give mi yuh number still. Where yuh live? Road mi live. Alright, mi live down the road. We link, yuh hear? Mm-hmm. Alright. Mi a seh, my girl. Can't believe. Mi a tell yuh, my girl, how long mi nuh buck up a man like this? Man like this did really deh. Still. No, sir. I feel deh today. Give mi two cream soda then. Just share inna two deh. Share inna two. Yeah. Original. Thank you. Yuh go come out more often. Alright. Alright then, babe. Alright. Who is that? Mi seh, can't tek how yuh so. Yuh a gwaan like yuh want it, yuh want it, woman. Come in. Come in and sit down. So wah gwaan? Dat ting. Mi seh, before yuh sit down, before yuh Mighty God, I can't wait to rest. News fi tell yuh. Mi have news fi tell yuh now, and I excited, mi can't wait fi tell yuh. Mi seh mi meet one man off a Facebook. Girl, di man up, di man up, him up is a shame. And guess what happen? Foreign him live, yuh know. Hey! Right now him soon come. Order one whole heap a sitten weh mi carry down fi mi. Girl, mi want fi tell yuh seh mi nah let go offa dis man yah, yuh know. Currency, yuh send money. How yuh mean? Right now mi bank book fat up already. Di bwoy just a send money inna mi account, a send money. Wah yuh a seh? Girl, right now mi seh mi nah let him go, 'cause mi haffi save sitten offa him. Memba seh mi have mi pickney dem, yuh know, girl. Yuh pickney dem good now? Yes, dem good now. And dat a di main ting. Ah! Sweet mi right now, last night mi nuh even sleep. As mi lock mi eye, mi deh see man. Di bwoy nuh ugly neither, and di bwoy look good. And a nuh no old man, and a nuh no young bwoy, but him in between. Girl, a something like a dis mi want yuh chat, 'cause dem a position yuh fi inna. Yeah, yuh better, man. Not even mi father mi can hear from. Like? Him man missing offa di grid. Mi nah see DP status and nah see nothing at all fi him man. Mi a call him phone, mi nah get him. And if a fed up, him fed up and block yuh. Even if him do dat, I just hope him alright. A just dat all mi a wish, 'cause mi don't like him from morning, yuh know. But mi just a pray seh him alright. Can't hear from di man. Then a coulda wah? But I know That's strange. Likkle sitten a gwaan fi mi too, yuh know. Wah? Meet up wid man nowadays. Mi deh pon online and see wah mi can get from dem, man. Oh. It nuh mek sense, mi, di same ting weh I used to use, it a work fi mi now. Bwoy, mi kinda impatient when it come on to dem something deh, 'cause mi can't bother fi a chat to people from so far, mi nuh even can see dem. And true, dis a man a tell mi seh him a come yah soon, yuh know. 'Cause yuh see mi and him start talk. Try mek sure seh sitten deh fi mi, anything him a carry, mek sure seh something deh fi mi. Girl, don't seh nothing. Yuh see a one size mi order, mi order big size and likkle size. And what do you? Oh, what do you? Think bout mi too, can't left yuh out. Yuh mad? Mi just well want dat one shop a Jamaica, 'cause mi need fi show some people some things. Mi need fi show some people di real Dolly. A wah do dem? Bwoy, mi excited fi yuh, yuh know, but nuh matter how much yuh face a dey put, I'm just a think bout mi father if him alright, 'cause mi can't hear from di man. But mi feel it fi yuh still, 'cause mi nuh like when yuh sad, yuh know. But yuh haffi go run some back door check, call somebody over deh weh know him, weh know weh him live and close to him, yuh know. Memba seh mi nuh have no mother, yuh know. And him did deh fi mi for a longer time, at least a likkle bit a money used to send come. A true, at least a di 20 years still, but still haffi find out a wah do him, man, 'cause dis nuh sound right, yuh see mi? And a just him mi have, yuh know, just dat old man mi have inna mi life. Still haffi check out, man, 'cause mi nuh feel seh him a just go blank pon yuh. So maybe a something him phone or something gwaan, maybe him lose him charger. Can't anything, mi nuh feel seh him turn him back. Yuh see mi? Bwoy, weh yuh a chat bout lose charger, coulda never a foreign him deh. And him a work him good job, but mi just a pray seh him good. Right now, man a text mi. Hey! Hey, baby, what a way start call mi baby quick. Mi excited, mi nah see him. Mi can't wait fi him come yah fi meet him. I hope him carry somebody wid him. Him alone a come in, a can't no friend, a nuh go enjoy cool breeze out yah. Mi never ask him bout dat still, but. Well, mi glad seh yuh alright. Yes, man. A lef mi a lef yuh now still, yuh know. Yeah, lef so soon. Mi just did waan come check up pon yuh fi see if yuh alright and if yuh pickney dem a do good. For real. But from mi, yuh see yuh alright and yuh man a treat yuh good and yuh pickney dem good. Mi a go lift up yuh now. Alright then, mi link yuh or call yuh or text yuh or something. Yeah, man. And just mi keep yuh posted, nuh worry yuhself. Alright, later. Don't let go of yuh man, yuh know. Let go of wah, yuh mad? Must be mad, a bad weh deh a cuss girl. Alright. Wah gwaan, Kim? Yeah, girl, mi deh yah. Mi just a check up pon yuh. Mi hear seh yuh a di one Popeye lef. Why, yuh hear news pass in? Yeah, girl, yuh know a ting gwaan inna di community. So, wah mi did a think seh, wah yuh seh? Long time mi and dat, mi cyaan bother. So, mi did a think seh mi and yuh coulda go out and ting, meet up at di bar. A good while mi and yuh nuh link up and enjoy ourselves likkle and ting. Bwoy, dat nuh sound true, but mi really waan get off some stress off mi head. Alright then, so mek wi meet up at di bar. What time? Meet mi inna next hour. Alright then, I see yuh. Alright, mi a get ready. Hello? Mi deh outside. Come meet mi now. Alright, girl. Mi deh walk come. Mi deh nearby. Alright. Yeah. Wah happen, girl? Long time yuh reach? Mi reach good likkle while now, man. A just mi seh mi a wait pon yuh. Yeah. Man, yuh, man, yuh, mi cyaan bother wid di foolishness. Watch yah, yuh see yuh deh? Watch yah, wah happen? Yuh a sell out. Mi a cool out. When yuh get yuh one man, yuh nuh bother tell mi bout yuh one. Don't seh dat. Mi never, it never plan. Don't seh dat. She a glow too. So wah gwaan, girl, nuh glow tonight though? What kind of plan? What kind of setting? We just seh we a come have a drink. Yuh stay bad, mi still have yuh up. Yuh coulda tell mi seh yuh a come pon di road. Calm down and stop act dat way deh now. Mi glad yuh come, so yuh can tell us so. Mi cyaan understand. How yuh mek a likkle one Facebook man a get to yuh head so yuh, a wah? And mi yuh normally come a road. And fi yuh get him and yuh ting start gwaan fi yuh, yuh cut mi off. Stop seh dat, man. As mi tell yuh, yuh never plan. Mi and him a text and mi a tell him seh mi deh home and boring and him a seh, well, yuh have some money at yuh account and can enjoy yuhself, and a dat mi a do. Mi haffi a live lavish enuh, girl. Him a seh mi never used to dem a life before. I want yuh. Oh. But mi woulda call yuh, but mi a seh mi nuh know if yuh have something a do. So yuh haffi just wid mi. What a silly excuse. So mi nuh waan breeze out. All if mi neva call yuh tonight, yuh know seh next time coulda pass. Mi nuh know weh yuh a gwaan so. Yuh understand wah mi a seh? A real ting, man. Like Alkaline seh, real dogs never sell out, yuh know? Nuh true. Nah sell out. Just go have a nice likkle rum popsicle and calm down yuh nerve. Put on di first round. Right now him a text mi, lad. Him don't give mi phone a break. And yuh have a big man, so put on di round. Okay. Mi a tell yuh, imagine when him come a Jamaica. Jesus Christ. So yuh cyaan get one a di foreign man dem? Mi already a try sort out one fi she, and mi nuh sure. No, girl, calm down yuh nerves. This night is about me. Alright. At least yuh, yuh need a man fi true. Mi need a man fi true. Mi forget seh a true, a real ting. Yes, mi need a man. Bwoy, mi follow mi song pon di phone 24/7. A long time mi deh so still nuh, so when yuh want, mek wi get something now. Yeah, mi woulda try one a dem infused alcohol pop. Dem popsicle deh look so good from mi come, mi nuh stop look pon dem. Jah Jah. Popsicle, mi want something strong. Hello, who deh here? Hello? Don't call no, don't call nobody. We international, yuh must come and seh, "What do you want tonight, you lovely ladies?" A true. A real talk, yuh know. How dem deh? Nobody nuh deh. Nah, dem busy. Look pon di menu and see wah yuh want. Only ting mi want pon dis a di alcohol infused pops, yuh know. Rumsicle, rum punch, yes, to be exact. Dat mi a pray to. Anything wid rum. Yeah. Anything wid rum. Something strong. Yeah. No, I'm not weak right now. Alright, yuh hear wah wi want, though? Can I get a rum popsicle, thank you? Yeah, di rum popsicle wi want, yuh hear? Him cute. Make it three, make it three. Mi fi tell yuh, tek it out of mi mouth. And dem think can give wi a discount. True. Yuh fi tappy. Dis guy was somebody. Mi tell dem. Looking Thank you so much. No likkle design. Thank you, darling. Yeah, man, you're welcome. Nice, man. Bwoy, dat mi fuck up babes and video, dis a eating yah. Don't run. One a di normal. Mi ready right now. Bwoy, mi a try call him. So, yuh have a man? Yuh nuh ask mi, don't ask mi bout dat, girl. How yuh do joke already? How what dis? Man, yuh have work here around. Cause mi nuh know what she just start. No, mi a go home fi true. Mi a go home later. Yuh feel high already? No, mi alright, man. Follow yuh to yuh vehicle. Nah kill mi vibes. Later, girl. Mi nuh ready either now. Mi nuh know she a just ready fi two more suck suck on already. A nuh mi a seh, dem gyal a head light. Yuh know seh mine just run pon yuh. Wah gwaan? Mine run pon yuh and seh mi a gi yuh a call, man. Yeah, pon di work mi deh, but, yuh know, today a one type a different day, yuh know what I mean? Mi nuh, yuh know, haffi wear official clothes, yuh know. Yeah, man. A pon di work mi deh, man. Just a come out a one likkle meeting. But a nuh dem jacket and tie meeting deh, yuh know, just some meeting wid some people pertaining some new projects, yuh know what I mean? Casual. But mi mind just run pon yuh, mi seh, yuh know, man, know weh yuh a deal, weh yuh a deal wid. Anything yuh want, yuh can call mi and ask mi, yuh know, man. Mi nuh waan know seh yuh out a yard deh and things nah gwaan good fi yuh, yuh know. 'Cause like mi seh, I'm a man dat work every day, yuh know what I mean? Di picture dat I send yuh, do yuh know dat girl? That's my daughter. Yeah, man, yeah, yeah, yeah. Yeah, some people seh she nuh favour mi still, but wi did do a DNA still, so a mine. Mi soon carry over yah, that's why mi nuh too focus pon her so much, because one line up a thing fi her, she can come over yah and go get some work too. She a text mi, I know. Alright, so, mi and wi talk though, but mi go do, I go line up a piece a thing fi yuh, mi a buy some gift fi yuh, fi whenever mi reach Jamaica, yuh can get dem, right? So, mi lef and so go a one store yah now and pick up some stuff. So mi send a picture a di stuff dem, and yuh tell mi weh yuh like out a it and whatever. Yuh know what I mean? Alright. Love yuh too. Alright. Yuh hungry? Alright. Yuh want some rice and peas and chicken? Alright. Go and go back, go lie down here. Mi a go prepare it fi yuh. Shorty, come here. Come. Mi a go prepare di food fi yuh now, yeah, baby? Alright. Weh yuh a pull mi so fah? Weh yuh come from? Yuh nuh see mi and mi man live and mi and mi pickney dem inside. Relax yuhself. Yuh come check mi, mi a call yuh phone, mi nah get yuh. Because mi and mi man in here, so mi cyaan mek him know seh yuh did a call down di phone. Don't worry, man. If yuh nuh come out, mi tell yuh seh mi a police and something, mi a ask yuh. So wah gwaan? Mi deh here, yuh nuh see seh mi and mi pickney dem inside, yuh cyaan a check mi dem time here, man. Yuh know when yuh fi come check mi. Alright, but mi want yuh leave mi later, so yuh haffi go find some excuse. Alright. Him a go go pon di road later, so mi a go check him. Alright, sexy. Alright. Yeah. I don't want no one to see. Yeah, Kim. Yuh know seh mi have something fi tell yuh though, but mi nuh waan link yuh yard, yuh know. Just walk come up a beach mek mi a talk. Yeah, man, mi up a beach now. Alright then. I wish the rain could wash it all away. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain. Girl. Wah happen? Yuh reach? Mm-hmm. Oh God, it's a pity seh yuh nuh seen deh so far. I mean, I walk, mi haffi walk in a car, carry work done. Mi have something fi tell yuh, yuh see. But I hope when mi tell yuh, yuh nuh too overreact, yuh know. Bout wah? Mi and yuh a friend like dat. Come on, girl. Oh, yuh know seh wi a friend fi a long time, nuh true? Yeah. Mi find out a ting other day weh it can cost wi our friendship. But yuh haffi go understand. Mi hope when mi tell yuh, it nuh end wi friendship. No man, dis serious. Mi nah laugh. Dis serious wid yuh, mi not laughing. Don't bother feel seh a joke or a prank or a nothing, cause yuh know mi love prank already. But mi just nuh want mi and yuh fi fall out after mi tell yuh dis. Come on now, mi and yuh a friend long time. There is nothing, a must something stupid yuh a go tell mi, mi just forget or get over. There is nothing weh can come between mi and yuh. Yuh know dat too. Alright then, so yuh seh dat then. Yuh know seh, memba seh mi a tell yuh bout di man weh mi find pon Facebook and sitten and wi a talk and everything. And mi get fi love him and everything, and di man a send mi money and everything. Inna chattings and deep talkings, yuh know seh him send mi picture do a him daughter. Oh, so yuh find out a who him daughter? Yuh see when him send mi di picture a him daughter, guess who him daughter be? Nuh yuh. Who? Yuh, di likkle picture a yuh. No, no, a couldn't mi. So I'm dating your daddy? No, no, no. My father mean, him did a send a $10. My same man weh mi and yuh. Not my father. Stop it foolish, girl. My father mean, yuh can't get not even $10 from dat man deh. So yuh stop it. Come, come, show mi a picture, cause dis a get too serious now. See it yah. See picture deh when yuh small wid yuh hair plait up. Nuh yuh dis. Nuh mi father dat pon it. Nuh yuh Rasta man daddy dat. Mi seh mi see picture, mi almost faint. And yuh know, and mi tell yuh so much sitten bout mi father and yuh a mi friend. How mi fi know when mi see picture, mi know, girl? Yuh know, cause yuh a mi friend. Yuh see it, father? And mi trust yuh. And yuh a deh wid mi father and a collect so much money from mi father. Mi tell yuh, mi father worthless to mi, yuh shoulda understand, because memba, yuh a mother long time, yuh know. And yuh know how situation seh fi yuh baby father dem nah gi dem nothing. Know seh yuh father, and him a one worthless man and nah gi mi nothing, and mi tell yuh things seh yuh still deh wid him. And him a send money to mi. Yuh nah no conscience. Girl, yuh can't blame mi. Yuh a no good somebody. Yuh can't blame mi, cause mi never know seh yuh daddy, and when him send di picture, mi know seh yuh daddy, girl. Yuh nuh have no conscience. Yuh a nuh one good somebody. Mi nah hide and tell yuh. Yuh a nuh one good somebody. Look how mi tell yuh man cheat mi. Mi know seh dis one go happen cause mi feel it. Lend mi dis one, mi seh, lend mi dis one, mi send him one voice note. That's why mi never waan tell yuh, cause mi a seh, yuh a tell mi seh man nah gi yuh nothing and man send mi money, so. Hold on, man. All a dat day we Worthless, dirty, stinking sperm donor. Yuh, when time mi beg yuh one likkle money, yuh send mi like $20. But oh, yuh find money fi send woman come gi dem non-stop. Send money come gi mi one a friend. Nuh seh a word. Don't seh a word. Hold dis. Mi done wid yuh. Mi never know. Mi nuh waan have nothing fi do. Mi never know. Mi haffi blow off likkle steam. Mi cyaan believe. Mi nuh waan have nothing fi do wid yuh. Yuh go blow off mi. Mi coulda still a tek money from him, yuh know, girl. Mi being a good friend fi tell yuh, yuh know. Yuh see it though, that's why, yuh see, sometimes yuh haffi be dis honest, nuh, cause when yuh honest wid people, yuh see it. Memba seh mi coulda be a fool, fool friend and just a do things dem and nah do nothing, girl, and mi just tell yuh, see it. I wish the rain could wash it all away. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain. Hello? A weh yuh deh? Wait, mi nah hear yuh so good. Di phone pick up. Kim? Yes, a weh yuh deh? Yuh know seh a pon di road mi deh. Yuh alright? Something just happen and mi nuh have nobody else fi call, nobody else fi talk, so mi need some advice from yuh, so mi a beg yuh do. Just hurry up and come link mi. I want yuh. Come, come nuh come. When yuh come, mi will tell yuh. Alright, mi a come, mi a come, mi a come. Yeah. Two sides to a story, lies and what is true. I know you're hurting, but I am hurting too. Stained by the color of love, all because of you. Now your essence lingers in my memories. Yeah, yeah. Want yuh. Girl, mi know mi always tell yuh bout mi father and tell yuh seh mi father nuh gi mi nothing at all like dat. My friend just call mi. Only fi know seh him man weh she a talk to and a nyam out how long now and a send one heap a things come here, come give her, a mi father. Mi father a tek care a woman and couldn't tek care a mi. $20 anytime mi beg him fi money, him send come give mi $20. Kim, a really dat yuh siddung and a stress out bout? Father nah mind yuh and deh tek money gi next woman? Mek mi tell yuh something. Don't mek dis bother yuh. Because a lot a pickney go through it and dem pass di worst. And a dem deh pickney deh always come out bright weh pupa nuh mind. Yuh pupa come like a some a di dutty man dem. Mi never seh every man, don't get mi wrong. Yuh father a one a di dutty man weh lef yuh mumma wid hummuch pickney, eh? And gone wid next woman wid one bag a pickney weh even nuff than fi him and gone mind dem and deh sustain woman. A matter a fact, mi know seh a so yuh likkle dutty bwoy stay from a long time, yuh know, yuh pupa. Mi nuh like him. Mi always tell yuh seh mi don't like da man deh. Mi not even sure if a yuh pupa too. Yuh better do one DNA. Cause how come him fi come get yuh from yuh mother and nuh waan stand up to him responsibility? A dutty man do dem something deh. Di man gone buy hair, fingernail, batty rider, punny printer gi gyal and mek gyal a put on lashes, do up face and dem sitten deh, deh rouge up him body, and yuh a suffer and yuh call him yuh daddy. Tappy, mi and yuh a friend and mi a nuh idiot and mi nuh waan no fool fi be my friend. Yuh hear weh mi seh? Mi tired fi tell yuh bout dem dutty man deh weh nuh stand up to dem responsibility and mind dem children. Kim, mi a nuh idiot, and mi nuh waan no fool fi be mi friend. Mi tired fi warn yuh bout dat dutty man deh weh yuh seh a yuh father. Yuh nuh see seh him nuh tek care a yuh from yuh small? How dat surprise yuh? Di man rather go spend him money pon young gyal and buy dis and buy dat gi dem. Yuh see him business wid yuh? All when yuh deh dead fi hungry, him don't care bout yuh. Mi beg di man fi start one business, help mi start one business, yuh know. Di man send mi $20, yuh know. And di man, di girl have over 2 point odd million dollar inna him account, and a long time dem deh, and mi see proof. When di man send mi transaction and so, but mi nuh normally see di name, so she nuh know seh a mi father. Yes, when she show mi picture, when man send him seh mi a him daughter, if I coulda drop down flat and dead a beach side, mi drop down flat. And mi end up a beg fi di girl, like mi call yuh fi ask yuh seh mi fi a give di girl, cause di girl neva know. A yuh friend? Yeah. So yuh did have one next friend wid mi as yuh friend? Mi nuh bother go deh so. Yuh must know Lizzie, but true yuh and Lizzie cyaan A Lizzie yuh a chat? Yes. Dat deh gyal deh, mi nuh like her. Mi nuh like her not all. Mek mi tell yuh weh fi do. A now yuh just a find out fi tell mi, or yuh did know from a long time? Mi just find come back from di beach side and mi know. Girl, yuh and Lizzie a friend. Yuh name easily can go inna him account. Cause if she rate yuh like dat and yuh a such a friend wid to her, best friend, eh? Him can put yuh name inna him account. Suppose she trick her, suppose she Give mi some a him money, don't it? Oh, no! Nuh beg him none. Do like yuh nuh want it, but yuh get di whole a it. Trick her. Mi and yuh a friend. In case anything happen to yuh, yuh cyaan go a bank or di machine go draw no money. Mi can do it fi yuh. Yuh know seh Lizzie love chat, and she chat too much. All inna her sleep she chat. A dat's why mi and her cyaan friend. Mi nuh like her dutty style. She have too much attitude and body language, and true she a get man money and deh spend it pon her body like a she work fah, she gwaan like a seh she more than people. Gyal, yuh nuh know fi trick her. Get di four digit from her fi her bank card and a style, yuh know? And tek out every dollar out deh. If yuh nuh waan do it dat deh way deh fi look so bad, yuh and her a friend. Tell her seh sickness can tek any one a unu, but yuh feel seh a she first a go sick and she cyaan go a bank fi herself. So she fi put yuh name inna her account so yuh can draw money and carry her a doctor. And yuh get di whole a Mi nuh think mi can do dat. Cause hear wah, she never know. She never know none at all, cause she a tell mi good good seh him man a give her money. She even give mi money and so. Anytime mi fall pon mi face and mi call her, she give mi a likkle change and so. But mi never know seh she neva know. Fi tell yuh di truth. She never know. And she call mi. Kim. She call mi today a beach side and tell mi. Kim, yuh a listen to mi? Kim, yuh a listen to mi carefully? Yuh hear mi seh mi nuh waan no fool fi be mi friend? A your father money. Why yuh fraid fi tek it? A nuh thief yuh a thief, a yuh pupa own. Whatever him never give yuh when him did fi give yuh, yuh a go get it back da way deh. Friend di gyal. Yuh and her a friend, yuh need fi be more friend, more closer friend. Mek yuh name go inna him account. Because yuh need dem money deh. Whether she did know or she never know. How yuh know seh she never know? A can trick gyal a trick yuh, yuh know. But, and yuh deh, and she never know, and mi never know neither. Mi just know cause whatever. Yuh can prove it? She a nuh di type a person. Shh. Chat too much. Yuh hear weh dem seh friend do to friend? Mi nuh haffi tell yuh, cause yuh suppose to hear already. Yuh hear dat long time. Yuh is not a child, yuh a big woman. And every time yuh inna yuh problem dem, yuh siddung over yah. Look weh yuh a do. Look yah. Look, look, look weh yuh a do. Sake a yuh dutty pupa, yuh a stress out over yah and deh smoke dis. This is not good for you. Den suppose yuh mek yuh man breed yuh, yuh a go smoke while yuh pregnant fi affect di baby brain? Anytime yuh breed, a mi a di baby godmother, and mi nuh want no pickney weh dem turn idiot. Dash weh dis. Dat nuh good. Nuh mek mi come over yah back and see yuh deh smoke and deh stress out bout no pupa nuh mind mi and deh gi gyal money. How yuh business wid dat and how dat concern yuh? Yuh hear weh mi seh fi do fi get back him money? When yuh tek out di money out a her account weh yuh name go in there, yuh see, since as yuh pupa have money fi waste and nuh know weh fi do wid it fi mind him pickney dem, him cah careless man, him nah no use di money, mek him gi him back whatever miss from di account. Weh yuh a fret bout it fah? Mi nah do dat. Yuh nah do it? Why? Mi nuh know if mi do dat. Or, a wah happen? Di door open. Good evening. Good evening. So mi seh, nuh hear mi seh good evening? Anyway, cyaan let go things. Anyway, Kim, mi know seh yuh nuh have nothing fi mi. Yuh nuh waan hear nothing mi have fi seh. See mi all a talk foolishness. But yuh need fi understand and look into yuhself and know seh if mi a did one bad friend, mi woulda still a tek him money and mi wouldn't a tell yuh nothing. All when mi find out. A lie? Mi waan ask yuh something. Go ahead. When him did send di picture a mi, yuh neva tell him seh yuh know mi? No, sir, mi nuh tell him. Alright, so like yuh seh mi a such a good friend. Put mi name inna yuh account, yuh know seh mi nuh have yuh, mi fall pon mi face now. So yuh must can put mi name inna yuh account and yuh nuh tell him none at all, so yuh know mi a still collect up him money. So, yuh a try tell mi seh only dat mi can do fi mek wi still be good friend again? Mi neva seh wi a enemy, but wi a friend. But di way yuh a gwaan and a walk off and a gwaan like yuh nuh waan hear weh mi a seh. And yuh know seh mi real to yuh fi a long time, so yuh shouldn't stop pree mi like dat, man. Mi nuh rate dat, but mi a go do it. Know yuhself. Mi a go mek him continue a send di money so dat yuh can benefit from it. Mi a go do it, man. Now yuh talking. Mi and yuh is friend, friend to di end. Like, because yuh know too, cause yuh have pickney, so yuh know how it feel. And if man nuh gi mi no money and nah tek care a mi and send everything come gi, and never have fi gi mi till mi a stop hear from di man. Like mi a tell yuh seh mi woulda be a wicked friend if mi ever know seh yuh father nuh tell yuh. Yeah, better friend, man. Mi glad yuh do it. Yeah, mi a mek him continue. And more mi a go do. Why two a unu deh yah so a talk like unu nuh see mi? Now mi a go inna him pocket. A wah happen? Weh she seh? Oi, oi, nuh talk to mi, mi nah talk to yuh. Earlier, yuh act like yuh never see mi. Yuh just love money too much. Yuh a vanity woman, yuh know. Yuh see it, yuh know. Kim, she a go put yuh name inna it? Monday morning. She a put yuh name inna it? Yeah. Yuh put her name. Lizzie. Inna it, mi nuh stay bad. Mi nuh like yuh, yuh know. I know. But yuh see, as from today, mi and yuh a friend. Yuh a put Kim name inna yuh account? Mi and yuh a friend, a di three a wi a friend. If a egg mi inna yuh head, di three a wi a friend. Gyal, a yuh dutty pupa money a go inna fi her account. Mi and yuh a friend, yuh and she a friend, di whole a wi a friend, di whole a wi a spend it. Action. This is your girl 1010, and I'm asking you please and thank you to go to my YouTube channel, like, share, subscribe, and turn on the post notification bell. You can find me on YouTube by the name of 1010, all caps. Spell it, spell it. TENTEN. Oh, all right, and you know. Hi everyone, my name is Sharika Wilmot. Please and thank you to go over my YouTube channel at Share Nation. Like, comment, share, you know the above. Thank you so much. You can also go over TikTok at Bricks Hollywood. That's my TikTok name, and you go and see all those skills. Thank you. Go and like, also follow, and do all. Thank you so much. All right. Hi guys, I'm new to the team. You can find me on Instagram at Lori this underscore Lori that. Mi nuh have mi Instagram. Yes, you can also find me on Facebook. Oh, and big up, big up Public Report. Big up Public Report, right through, right through. Yeah, mi nuh know how come yuh forgot dat a one general. We're so sorry. And yuh can find me on Instagram, Jessica Thomas 3695. We out. Remember, like, share, and subscribe to Public Report channel. One of the baddest. Nuff more things in the makings. Yeah, a lot for you guys to see, a lot more. Public have everything in store. All right. All right. Please, oh, hold on, one more thing. Go over to my Instagram at Briggs Hollywood. Same way. Please follow. Thank you. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain. Always a price to pay. Never expected it to feel this way. Now I'm facing time, a criminal just for what I said. Now, baby, come on. What about what you said? Now I'm standing in the rain, trying to wash away.